Уабзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аҳәынҭқарратә ҳамҭа «Ахьӡ-аԥша» аорден рнапаҿы ириҭеит ззанааҭтә усқәа рынагӡараҟны зҽалазкааз гәыԥҩык ареспублика ауааԥсыра. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аҵарадырреи ааӡареи, ақыҭанхамҩеи амедицинеи аспорти ауаажәларратә усуреи рҟны зҽалзкааз дрыдныҳәало, Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит ироуз аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа дара рџьабаа ишаԥсоу. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, традициала ишаԥу еиԥш, ашықәс ҿыц аламҭалазы еиуеиԥшым азанааҭқәа рҿы зықәҿиарақәа, зылшамҭақәа дуу ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа ҳрыдныҳәалоит. Ара иҟоуп аҵареи, аҭҵаарадырреи, агәабзиарахьчареи, аекологиеи, акультуреи, аспорти уҳәа ауаажәлар рҟны зыхьӡ знаго, ҳаҭыр зқәу, иналукааша аусзуҩцәа. Урҭ рахьтә аӡәырҩ рџьабааи реихьӡарақәеи ҳасаб рзуны иранашьоуп аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Ҷыдала иалкаау, рыҩныҵҟа иҟоуп иара убас аԥсадгьыл ахьчаҩцәа, ҳтәылахьчара амаҵ азызуа ауаа. Имаҷым ҳтәыла ахьӡ-аԥша ашьҭыхраҿы иалыршо, иара убас иҟоуп макьана иӡбатәны ҳаԥхьа иҟоу аусқәа, аха урҭ зегьы қәҿиарала инагӡахоит ҳажәлар рыҩныҵҟа ианыҟала аҳәоуеиқәшәара, акзаара. Гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит агәамч ӷәӷәа, аихьӡара ҿыцқәа. Ишәыдысныҳәалоит дасу шәџьабаақәеи шәылшамҭақәеи рзы ишәанашьо аҳамҭа ҳаракқәа. Аҳәынҭқарратә ҳамҭа аорден «Ахьӡ-аԥша» атәыла ахада аӡәаӡәала ргәышԥы иаркны дрыдныҳәалеит. Аҳамҭа иаԥсахаз рыбжьара дыҟан аҿар реиҵааӡараҿы акыр аџьабаа збахьоу академик Ианварби Екба. Идуӡӡаны иҭабуп ҳәа ишәасҳәо. Сара академиа салоуп, сынтәа иҟара цхыраара егьҳмоут ари ашықәс ҟәымк ҳаҟынӡа шьақәгылаз. Молодёжный грант уҳәа ауи услагьы цхыраара ҳарҭеит. Ҳара уеизгьы хәыҷгьы дугьы ҳаиҵагыланы аҳәынҭқарра амч шауш, аҳәынҭқарра ишьақәыргылара шаҭаху ҳацхраара аҭахуп. Ҳара иҟаҳҵаз атак хәыҷык, ауи аусла цхыраара аҳәынҭқарра иауп сҳәоит. Ҳаԥхьа раҳагьы иҳалшола, раҳагьы ибзианы, раҳагьы амч ҳаманы ишьақәҳаргылош ҳашьҭазар, ауаса сгәы иаанагоит. Аҳәынҭқарратә ҳамҭа «Ахьӡ-аԥша» аорден аҩбатәи аҩаӡара ианашьан ауаажәларратә усзуҩы, апублицист Владимир Занҭариа. Иҭабуп даараӡа, ҳџьабаа хәыҷы ахә ҳаракны иахьышәшьаз, абра итәоу аиҳабацәа бзиақәа, ҳҳәынҭқарра, ҳаԥсадгьыл аҿы даараӡа зылшамҭақәа дуу, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит зашәхымс ҳалагылоу ашықәс ҿыц, 2019-тәи ашықәс ҿыц. Шәымазааит агәабзиара, гәалаҟазара бзиа, шәгәы иҭашәкуа аусқәа рҿаманшәалара. Аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа занашьаз атәыла ахада иҭабуп ҳәа иарҳәеит рџьабаа ахә ҳаракны иахьишьаз азы. Анаҩс Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи «Ахьӡ-аԥша» аорденқәа занашьази агәаларшәагатә фотоҭыхымҭа еицыҟарҵеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба усутә визитла Москва иҟазаара иалагӡаны дарԥылеит жәлар рынхамҩа аихьӡарақәа рцәыргақәҵа анапхгара. Аиԥылара убасгьы иалахәын Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игор Ахба, ахәаахәҭра ахаҭарнак Олег Барцыц, Жәларбжьаратәи акультуратә усутә центр анагӡаратә директор Олег Лакоба, Аԥсны Ахада иусбарҭа анапхгаҩ ихаҭыԥуаҩ Адгәыр Лышәба. Аиԥылара иалагаанӡа ВДНХ адиректор хада Сергеи Шагуров асасцәа рзы аекскурсиа мҩаԥигеит. Сынтәа ари ацәыргақәҵаҿы аргылара иалагеит зымҽхак 1000 метра ԥшьыркца иҟоу аԥсуа павилион. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба ацәыргақәҵа анапхгара иҭабуп ҳәа реиҳәеит ирзеиҿкааз аиԥыларазы. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәаахәҭра ахаҭарнак Олег Барцыц, Аԥсны аиҳабыра рхантәаҩы, ажәа ииҭеит араҟа имҩаԥысуа аргыларақәа рыҿҳәара инақәыршәаны ишхыркәшахо азы. Астандартқәеи ахархәареи атехникатә хлаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахархәаратә ҟәша аинспекторцәа имҩаԥыргеит планла ирзарбаз агәаҭарақәа. Изҭааз обиектқәа ируакуп Аҟәатәи аџьармыкьеи ахәаахәҭратә ҩны Кормилицеи. Иарбан еилагарақәоу афатәтәирҭа ҭыԥқәа рҿы аспециалистцәа иаадырԥшыз? Атема иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. До 1-19 года. Января. Ахархәаратә хлаԥшра аусбарҭа аусзуҩцәа агәаҭарақәа ирылагеит ахәаахәҭратә ҩны Кормилица аҟынтәи. Афатә аалыҵқәа рыҵәахышьа, рыҿҳәара, асанитартә ԥҟаррақәа рыла зынӡа имааибо афатә аалыҵқәа рықәҵашьа, абарҭ зегьы акакала игәарҭеит. Ахшлыхқәа, ирҵаау ауҭраҭыхтә аалыҵқәа, ахаа-мыхаақәа рыҿҳәара иахәаԥшит. Иара убас еихшаны иҭаԥсоу афатәқәагьы рыкапан азҿлымҳара арҭеит. Всё совпадает. Правильно всё. Всё правильно, да. Ахәаахәҭратә ҩны Кормилица иааизакны афатә аалыҵқәа рыҿҳәараҿы аилагарақәа ыҟам уҳәар ауан, аха аҿҳәара уи еилзыркаауа акәац аалыҵқәа ирықәу адыргақәа агәыҩбара рызцәырнагеит. Вот абра иану арыцхә аҿы адәқьан ианырҵаз еиқәшәаӡом, мызкы рыбжьоуп. Ари ауӡомызт. Аупаковка аныҟарҵо, упаковка, убри ихыхь иақәдырҷабуа дара упаковка ҳәа ианырҵо, убри хыхь иақәымзароуп иара, даҽа ганк аҟны иҟазароуп. Иара асрок бзиан, аха иара аупаковка аныҟарҵо, убри, нас, убри хәыҷык еилагарақәак амоуп, аха. Анаҩс ахархәаратә хлаԥшра аусбарҭа аусзуҩцәа рхы дырхеит Аҟәатәи аџьармыкьахь. Еснагь ауаа рацәа згым аџьармыкьа ашықәс ҿыц рҽаназыҟарҵо амшқәа рзы шьапыргыларҭа ыҟам уҳәар уҩашьом. Акакан ахы иҭыккы, акакангьы акы ақәыршәызароуп, ашә ирҭиуагьы акы ақәыршәызароуп. Илаҳәо ыҟоуп, абас ацеллофан ахы акы ақәыршәызароуп хыхь. Ари ара мацара акәӡам, ари арынок зехьынџьара урылсыр абас иҟоуп. Иангәаҳҭо, абҩыза нас анаҳбалак актқәа ҳаҩуеит, нас асуд ахь ираҳҭоит. Аштраф шаҟа рықәҵатәу асуд аҟны ирыдыркылоит. Уи ахараԥса иааннакылоит. Ара 600 мааҭ инаркны зегьы 800 мааҭ рҟынӡа. Абраҟа афатә аалыҵқәа рыҭиразы иаԥҵоу анормақәа ирцәыхароуп, ирҵаау акәац шырҭиуа иашаӡам. Ну вот это уже понятно, что размораживалось у вас. Ирҵаау аалыҵқәа знык ианыԥсасилак ашьҭахь даҽазнык арҵаара ҟалаӡом, аҵәахратә нормақәа еиланагоит. Ашьыжь архь шәашәак иҭыргаз аалыҵ аҽныҵәҟьа ишырҭиуа ала аҭиҩцәа агәра ҳшаҳдыргозгьы, уи ахаҵара уадаҩуп. Ишиашамгьы ҳдыруеит, аха ҳтауар адәахьы ицәырҳамгар иаҳзыҭиӡом ҳәа ахархәаратә хлаԥшра аусбарҭа аусзуҩцәа ирықәшаҳаҭхон џьоукы-џьоук аҭиҩцәа. Если положишь сюда, покупатели не берут. Туда зайти ко мне сложно. Видите, вот стоит щиток, там стоит щиток. А работать мне надо, на хлеб заработать. Я признаю, всё признаю. Абас ала, Аҟәатәи аџьармыкьаҿы афатә аалыҵқәа рыҵәахышьа, рыҿҳәарақәа узырбо адыргақәа рыҭашьа уҳәа рҿы, шамахамзар, аилагарақәа аарԥшуп. Иҟалап ирҭиуа атауар мышкы ахыҵуазаргьы, иҟалап шықәсык еиҳаны. Ауаҩы иааихәо аалыҵ игәабзиара ишазеицәам идырырц азы, иамоу аҿҳәара зну адырга ибароуп. Абри аганахьала аџьармыкьаҿы ихәаахәҭуа ауааԥсыра агәҽанызаара аадырԥшуазароуп. Аҭиҩцәа ракәзар, ламыс цқьала иазнеиуазароуп рус. Абраҟа излауала, ауааԥсыра иаархәо аалыҵ ахаҭабзиара иацклаԥшуеит астандартқәеи ахархәареи атехникатә хлаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Пицунда иҟоу аԥсшьарҭатә ҩны Литфонд аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп. Уажәазы иҟарҵахьоу маҷӡам, аха иҟаҵатәу иаҳа еиҳауп. Аԥсшьаҩцәа рацәаҩны изҭаау аҭыԥ аҭоурыхи, уажәы уаҟа имҩаԥысуа аусурақәеи ртәы ҳкорреспондент Нала Чхьынџьериаԥҳа ланҵамҭаҿы. Амшын Еиқәеи аӡи Аинкити рыбжьара акыр жәашықәса раԥхьа аҭыԥ алнаххьан аԥсшьарҭа ҭыԥ Литфонд. Уи акәша-мыкәша иҟоу ԥсабарала иҩычоу аҭыԥ ԥшӡарақәа ирыбзоураны есышықәса зықьҩыла аԥсшьаҩцәа арахь имҩахыҵуеит. Уажәы аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа нап дыркуп хыхьтәи аихагылақәа рҿы. Араҟоуп иаакәыршаны аҭыԥ ԥшӡара зегьы ахьаатуа. Аиҭарҿыцра актәи аетап хрыкәшан ҳазну ашықәс лаҵарамзазы. Уахь иаҵанакит аԥсшьарҭа аҩналарҭа ахада, афоие, актәи аихагыла, иалагыла амаҵзуратә уадақәа зегьы рырҿыцра, 250 ҭыԥ змоу актә зал, 500-ҩык зкуа азеиԥш крыфарҭа, хазы вип-персон ҳәа изышьҭоу акрыфарҭатә уада, апансионат аҩныҵҟатәи абассеин, афункциа рацәа змоу аспорт хәмарратә ҭыԥ. Иазгәаҭатәуп хыхь еиқәыԥхьаӡоу зегьы официалла раартра дшалахәыз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирыцҵо аҩбатәи аетап аҟынӡа иааихьеит уажәы. Литфонд аҽашоит х-корпускны, ихадоу аҿыц аҭаацәаратә ҳәа. Акорпус хада иаҵанакуеит 14 еихагыла. 10-тәи, 11-тәи, 12-тәи аихагылақәа рҟны ауп аусурақәа ахьцо уажәы. Аҭӡы ибзиамыз зегьы амаҳхит, зегь былаҳгеит, адашьма ықәҳхит. Ҳаихагыла зегьы рыцқьаны ҳалгеит. Уажәы аҩбатәи аетап аҟны ҳаҟоуп, уажәы ҳа ҳарҿуп ашьыхрақәа, ақьалмыт аиқәҵара. Аҩбатәи аетап хыркәшахоит жәабран амз анҵәамҭазын. Егьи етап ҳалагоит, уи ашьҭахь даҽа ҩымз ҳҭаххоит, рызегь алгара азыҳәаны. Ҳусурақәа маншәалоуп, иаҳҭаху рыла ҳаиқәдыршәоит, хбригадак аус руеит, ауаа ҳамоуп, ауаа ҳазхоит. Еихагыла цыԥхьаӡа 20 уада ыҟоуп, убас алиукс ҳәа изышьҭоу аномерқәа акы, алиукс бжақәа хԥа. Џьара-џьара уажәнатә урҭ ауадақәа еиҿыркаахьеит. Зыхә ҳараку аномерқәа зегьы аус бзианы ирыдулоуп. Урҭ Европатәи астандартқәа ирықәшәоит. Аҵыхәтәантәи 14-тәи аихагылаҿы аиҿкаара иаҿуп абизнес-центр. Араҟа иҟалараны иҟоуп аконференциатә зал, акаҳуажәырҭа, асауна, ашыкәабарҭақәа, абильиардтә уада. Ари аихагыла иаҵанакит авип номер акы. Ауада еиҿкаауп амшын ухыԥшыло. Аԥсшьарҭатә ҩны Литфонд дыргылахьан 51 шықәсазы. Акорпус хада официалла аартра алыршахеит 73 шықәса рзы. Аԥсшьарҭатә ҩны 2002 шықәса рзы Урыстәылатәи акорпорациа Росатом қьырала иагахьан. Уи иаанашьҭуа аԥарақәа рыла ауп Литфонд аиҭашьақәыргылара излаҿугьы. Рызегьы акорпусқәа еидкыланы аҭыԥқәа шаҟа ыҟоу ҳәа уҵаауазар, 590 ҭыԥ амоуп. Дополнительное место аҭыԥқәа ҳахәыҷқәа измоу ыҟоуп, егьиуп, убарҭ ирыманы ианаауа, 600 рҟынӡа, 600, 600 бжак рҟынӡа инаҳгоит. Аԥхынра маи инаркны, ноиабр нҵәаанӡа аҭыԥқәа аиура даара ицәгьоуп, афирмақәа ибзианы аус руеит, 15, 16 фирма аус ҳадырлоит, ауаа ҳзаарышьҭуеит, и нас иара ари ведомство изтәу, аренда змоу урҭгьы иаарышьҭуеит. Абарҭ зегьы ҟазҵо изыбзоуроу, Аԥсны ииз, Аԥсны иааӡаз, Тҟәарчал аус иуан, уажәы Росатом аҿы аус иуеит аиҳабыраҿы, Ҭҟьабучава Џьумбел Леонтьевич ҳәа дыҟоуп. Абри иара ибзоуроуп, иара ибзоуралоуп абри иҟаҳҵо зегьы зыҟаҳҵо. Аԥсшьарҭа ҭыԥ Литфонд актәи аихагылаҿы иҟалараны иҟоуп азеиԥш бильиард ҭыԥ, ахәыҷқәа руада, абиблиотека, амедицина иадҳәалоу ауадақәа. Убасгьы аиҭашьақәыргылара иаҿуп азеиԥш каҳуажәырҭа. Иҳәатәуп аԥсшьарҭатә ҩнаҿы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху алитфонд аҭоурых ҳаҭыр ақәҵаны ишазнеиуа. Уи аҭоурыхтә кәакь аиқәырхара адагьы еиҭаҿыцны еиҭашьақәыргылан. Аԥсшьарҭатә ҩны Литфонд асовет аамҭазы ашәҟәыҩҩцәа рыҩны ҳәа ахьӡын, избанзар араҟа еиуеиԥшым аамҭақәа рзы рҩымҭақәа аԥырҵон, рыԥсы ршьарц иаауан еицырдыруа ашәҟәыҩҩцәа. Иаарласны урҭ зхаҿра рҿыцу ахыбра ҩаԥхьа иаднакылалоит. Ара Баграт Шьынқәба даахьан, абра Шәарах Пачалиа иԥсы ишьон, ара Алықьса Гогәуа иҩымҭақәа ԥиҵон, Таиф Аџьба ара даахьан, ирацәаҩын ара иҟаз. Абри ҳара ҳгәы иахәоит, избанзар Мушьни Лашәриа изҳәаз еиԥш ирацәаҩуп еиқәуԥхьаӡаша. Ҳгәы изахәо уиоуп, алшарақәа аԥуп, Аԥсныҟа иаарц азыҳәан аԥсшьаҩцәа рацәаҩны. Ара Алим Кишоков ипатреҭ збоит, убри ахаҵа аҟабарда ашәҟәыҩҩы ду даара дацхрааит абри раԥхьаӡа ианаадыртуаз инаркны. Аизҳазыӷьара иахәо усуп абри. Абас апансионатқәа рҿыцны иҟалар, ҳаамҭазтәи шәага-загақәа ирықәшәо, аекономикагьы ҿиоит, аекономика ажәҩан аҟны иҿиаӡом, адгьыл аҿоуп, адгьыл аҿы аԥсҭазаараҿы изырҿио, абас еиԥш иҟоу обиект дуқәа роуп адунеи ҳадзыԥхьало. Иазгәаҭатәуп аԥсшьарҭа ҭыԥ Литфонд адәахьтәи аусурақәа рымҩаԥгара амш бааԥс ишаԥырхагам. Ашьапылампылтә стадион маҷ аҭыԥ азалырххьеит ақалақьтәи, араионтәи, ареспубликатәи хәмаррақәа ахьымҩаԥыргаша. Убасгьы рыргылара иаҿуп акоттеџқәа. Иҟалараны иҟоуп ҩ-хагылак змоу хазы игоу ахыбрагьы. Хыхь аӡәӡәарҭа ҟалоит, ҵаҟа амаҵзуратә машьынақәа рзы ааҭыԥк азгәаҭоуп. Литфонд имҩаԥысуа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирзалхуп миллиардк инацны. Пицунда ақалақь иҟоу аԥсшьарҭатә ҩны Литфонд ԥсшьара ҳәа иаҭаауа зегьы ихнахуеит акәша-мыкәша иҟоу аԥшӡарақәа. Ари ахыбраҿы анхара иаҳагьы игәахәара унаҭалоит аҵыхәанӡа ианыҟаҵалак ашьҭахь. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ирацәахеит абылрақәа, еиҳараӡакгьы ахатәы ҩнқәа рҿы. Убас аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра адырраҭара ԥхынҷкәын 26, 17 сааҭи 59 минуҭи рзы абылра аҽацәыхьчаратә усбарҭахь аҭел иасит Аҟәа ақалақь Титова имҩаду аҿы хатә ҩнык амца акит ҳәа. Уи иақәшәаз ражәақәа рыла, амцабз иаразнак амҿтәы хыбра амҽханакит. Разҟны ԥсҭбара ҳәа акагь ҟамлеит. Заатәи алкаақәа рыла абылра ахҟьеит афымца цәаҳәақәа реидкьыслара. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыг абрифинг мҩаԥигеит ҳарҿиаратә журналисттә еидҵара аԥҵоижьҭеи 50 шықәса аҵра инамаданы. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла актәи аизара ду мҩаԥган 1968 шықәса ԥхынҷкәын мзазы. 50 шықәса ирылагӡаны имҩаԥган 12 еизара ду. Урҭ рҟны ирылацәажәон ҳтәыла амассатә информациа ахархәагақәа русзуҩцәа аамҭа рҿаԥхьа иқәнаргалоз азҵаарақәа. Руслан Ҳашыг иҳәеит, 2019 шықәса рзы раԥхьатәи амилаҭтә газеҭ Аԥсны 100 шықәса шахыҵуа. Ажурналистцәа реидгыла гәҭакыс иамоуп ари арыцхә инарҭбааны азгәаҭара. Иара убас иааиуа ашықәс азы Аԥсны Ахада иалхрақәа инарымаданы ажурналистцәа реидгыла инарҭбаау аилатәара мҩаԥгахоит. Абрифинг аҿы сынтәа арҿиаратә еидгыла иалалаз ажурналистцәа аршаҳаҭқәа рнапаҿы ирыҭан. Аҵыхәтәантәи ҩышықәса ирылагӡаны Аԥсны ажурналистцәа реидгыла 36-ҩык аҿарацәа, 36-ҩык ауаа уаанӡа иаламыз ахьалалаз, уҩыза агәаҳәара ажурналистцәа иахьроуз, уигьы ажурналистцәа реидгыла аусура хәыҷык ахәшьара анаҭоит ҳәа сгәы иаанагоит, аха уи иаанагаӡом ҳара ихьӡарак ҳамоуп ҳәа аҳәара. Есыҽны аусура еиӷьтәлатәуп, уи азы иахьа алшарақәа зегьы ыҟоуп. Хымԥада, аус злоу ҳара аусура агәацԥыҳәара ҳарԥшлароуп еснагь. Ҳара иахьа сынтәа иалалаз 12-ҩык рнапаҿы ираҳҭеит ажурналистцәа реидгыла ишалоу зыршаҳаҭқәоу ашәҟәқәа. Аригьы ҳусура иахәҭакуп, ҳазҭало ашықәс ҿыц зегьы ирыдысныҳәалоит, арҿиаратә ихьӡарақәа зегьы ирзеиӷьасшьоит. Уажә ирацәаӡаны ажурналистцәа иахьа уахеи аус зуа реиԥш астатиақәа рацәаны исымамзаргьы, са сзыҳәан аус зуа, ззанааҭ бзиа избо, ҳаҭыр сызиқәуп, ажурналистикагьы бзиа збоит, еиуеиԥшым астатиақәа рыԥхьарагьы бзиа збоит, еиуеиԥшым ажанрқәа ҳҳәозар, апублицистика аганахьала. Аҟәа имҩаԥысит «Алашарахь амҩа сықәуп» захьӡыз апоет Дмитри Габалиа ирҿиаратә хәылԥазы. Аиԥылара рхы аладырхәт арҿиаратә интеллигенциа, апоезиа знапы алаку аҿар. Арҿиаратә хәылԥазы иаҭааз алшара рыман автор хәышықәса рыҩныҵҟа иаԥиҵаз, аха акьыԥхь аҿы ицәыримгац иаликааз иажәеинраалақәа рзыӡырҩра. Ахәылԥаз ҩ-хәҭакны ишан. Актәи ахәҭаҿы автор азыӡырҩцәа дырзаԥхьеит аграждантә лирика иаҵанакуа иажәеинраалақәа. Аҩбатәи ахәҭаҿы аҳра ауан абзиабаратә лирика. Урҭ рыбжьара амузыкатә ааҭгыларақәа рзаԥиҵон амузыкант, агитарарҳәаҩ Виктор Васкес. Дмитри Габалиа иажәақәа рыла, ахәылԥаз аиҿкаара ахшыҩҵак рызцәырҵит иҩызцәеи иареи. Уи аамҭа кьаҿк иалагӡаны еиқәдыршәеит. Иԥынкыланы хәбаҟа шықәса исхысыз, иаҳхысыз, ирылагӡаны изыҩқәаз рҟынтәи акы-ҩба алхны, алыԥшаақәак, ԥыхьашәарақәак иааизганы, сҩызцәа, сықәлацәа, сколлегацәа, аԥхьаҩцәа сырзаԥхьап ҳәа абас еиԥш агәалаҟазаара сызцәырҵит. Абри ирасҳәандаз, ирысҭандаз, ирымаздандаз ҳәа абарҭ ажәеинраалақәа рлахьынҵа убас еиԥш хәыцраны исызцәырҵит. Ҭагалантәи уажәы аӡынратәи агәалаҟазаарагьы ҳасаб азуны, абзиабаратә лирикагьы ҳасаб азуны, аграждантә лирика ҳасаб азуны, уаха ижәбаз ахәылԥаз аиҿкаара ҳҽазаҳшәеит. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа уахеи уаҵәы ашьыжьи ақәабаа-сабаа леир алшоит. ҽынла амш еилгоит, уахынла 0-5, ҽынла 2-7 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 12 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.